Helo a chroeso i'n sesiwn holi ag Ateb Byw am ddysgu'n Gymraeg. Llino sy'n enw i a dwi'n gweithio fel pennaeth y Gymraeg ar draws y coleg. Helo, noswaith dda i bob un ohonoch chi a croeso ato ni. Elin Roberts sy'n enw i a dwi'n bennaeth cynorthwyol yng Ngholeg Cambria, ond yn gyfrifol am safle llysfasu. Ac yn llysfasu mae'r Cyrsiau amaethyddiaeth, peirianneg amaethyddol, coedwigaeth a rheoli cefn gwlad. Croeso cynnes i chi. Helo, croeso cynnes, Elen dwi, a dwi'n gweithio fel tiwtor sgiliau Cymraeg yma yng Ngholeg Cambria. Felly mae gennym ni nifer o gwestiynau dyn ni am geisio ateb i chi heno, a dwi'n meddwl Elin, wyt ti'n mynd i gymryd y cwestiwn cyntaf? Yndw, dwi'n meddwl, a diolch yn fawr iawn i chi am anfon eich cwestiynau fewn o flaen llaw, a mae yna ddigon o rei difyr yma. Felly'r cwestiwn cyntaf da ni wedi cael ar gyfer heno ydy, pa gyfleoedd sydd i ddefnyddio'r Gymraeg yng Ngholeg Cambria? Wel, wrth gwrs, yn ychwanegol i'r cwrs ei hun, mae yna gyfleoedd i wneud cyrsiau yn Gymraeg a chyfleoedd i gael hwyl a chymdeithasu yn Gymraeg. Mae'n bwysig hefyd cofio bod chi'n medru sgwrsio efo'ch cyfoedion a staff y coleg, a fydd yna gyfle hefyd yn ystod cyfnodau profiad gwaith, os ydych cyflogwr chi neu rheolwr ar y lleoliad gwaith yn gallu'r Gymraeg. Ac wrth gwrs hefyd, os oes gennych chi gwsmeriaid yn rhan o'r swydd honno yn siarad Cymraeg. Mi wnawn ni drafod mwy nes ymlaen am be mae'n olygu fod yn astudio drwy gyfrwng y Gymraeg, ond yn ychwanegol i'ch cwrs chi, mae yna gyfleoedd ffwr a hi os liciwch chi yn ystod amser cinio ac yn ystod yr egwyl ag ati. Felly dyna ni digon o gyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg yng Ngholeg Cambria. Felly, cwestiwn nesaf da ni wedi gael ydy'n bosib astudio yn Gymraeg ac yn Saesneg? A mae hwn yn gwestiwn da ni gael yn aml gan fyfyrwyr sy'n dod ato ni. Yr ateb ydy mae hi'n bosib. Mi allwch chi astudio trwy Gymraeg yn unig. Ond mae llawer y myfyrwyr ni yn awyddus i ddatblygu sgiliau Saesneg ar yr un pryd. A felly mi allwch chi astudio yn gwbl ddwyieithog, hanner yn Gymraeg a hanner yn Saesneg, a mae hynny'n rhoi cyfle i chi ddatblygu sgiliau yn y ddwy iaith. Enghraifft, yn llysfasu, lle mae Elin yn bennaeth, mae yna modd astudio y cyrsiau yn Gymraeg ac yn Saesneg hefyd. A un o'r cwestiynau eraill dyn ni wedi cael ydy pa gyrsiau yn union sydd ar gael yn Gymraeg gyda ni fama yng Ngholeg Cambria. Mae llwyth o gyrsiau ar gael, gofal plant, iechyd a gofal cymdeithasol, gwasanaethau cyhoeddus, chwaraeon, busnes, celfyddydau perfformio, amaethyddiaeth, gofal anifeiliaid. Hefyd, dedwch bod chi'n dod ato ni a bod chi angen alsef eich mathemateg. Mae cyfle i wneud hwnna trwy gyfrwng Gymraeg. Dyn ni hefyd, mae modd i chi astudio Cymraeg ail iaith, lefel A hefyd mamiaeth lefel A yn Gymraeg. A'r cwestiwn nesaf, ac eto mae hwn yn gwestiwn da ni'n gael yn aml iawn. Oes gen i hawl i gyflwyno aseiniadau yn Gymraeg? Ac mae hwnna'n hawdd iawn i watab, achos oes wrth gwrs mae gennych chi pob hawl i gyflwyno eich aseiniadau. Gewch chi gyflwyno popeth. A beth sydd yn bwysig iawn i chi gofio hefyd, ambell i dro wrach bod gennych chi athro mewn un o'r unedau fewn y pwnc sydd ddim yn gallu'r Gymraeg, mi fedrwch chi gyflwyno gwaith yr uned hwnnw drwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. A mi fyddwn ni fel coleg yn sicrhau bod y gwaith yn cael ei gyfieithu neu'n cael ei asesu gan siaradwr Cymraeg. Felly gwaith i ni ydy hynny, nid i chi. Felly mae'n bwysig cofio bod chi'n gallu cyflwyno eich aseiniadau drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond beth sy'n bwysig hefyd, wrth gwrs, os da chi'n cyflwyno aseiniad, da chi eisiau adborth yn does. A mae hynny hefyd yn mynd i fod yr un mor wir. Fe gawch chi'ch adborth drwy gyfrwng y Gymraeg yn ysgrifenedig, ond hefyd gawch chi nodiadau eich helpu chi ar gyfer eich datblygu wrth fynd ymlaen ac ar gyfer eich aseiniad drwy gyfrwng y Gymraeg neu'n ddwyieithog hefyd. Felly, mi fedrwch chi gynnal gyflwyno eich asesiadau. Hefyd, ambell uned ar y cwrs, wrach bod angen i chi gyflwyno cyfweliad ar lafar, o gawch chi wneud hwnnw drwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Os da chi angen cael gwaith tiwtora drwy gyfrwng y Gymraeg, mi fedrwch chi sicrhau hynny hefyd. Mae yna gyfle gael mentora a bod yn rhan o gyfarfodydd drwy gyfrwng y Gymraeg.
A jyst i ychwanegu at be Melin 'di ddeud, mi allwch chi gynnig aseiniad mewn unrhyw bwnc ar draws y coleg, felly dydi o ddim 'di gyfyngu i'r pynciau ar ei Elen sôn amdanyn nhw hynt. Unrhyw bwnc da chi'n neud dim ots sbedio, mae gennych chi hawl i gyflwyno a mi wnawn i'ch helpu chi a'ch cefnogi chi i gyflwyno'r aseiniadau yna yn Gymraeg. Felly, cwestiwn nesaf sgynnon ni ydy pa gyrsiau Cymraeg sy'n ar gael yng Ngholeg Cambria. A mae yna nifer ohonoch chi, dwi'n meddwl, di gofyn am sut allwch chi datblygu eich sgiliau Cymraeg. Falle bod chi'n mynd teimlo'n ddigon hyderus, falle, i gyflwyno'ch gwaith yn Gymraeg i gyd. Wel, mae yna nifer o bethau allan ni'n neud i'ch helpu chi. Mi allwch chi wneud dosbarthiadau codi hyder Cymraeg, dosbarthiadau Cymraeg penodol, fysa efalle'n gwella eich gramadeg chi, gwella eich ffordd chi o sgrifennu. Mi allwch chi gael eich mentora, mi allwch chi gael sesiynau 1-i-1, mi helpu chi falle efo sillafu a creu gwaith trwy gyfrwng y Gymraeg, os da chi eisiau hynny. Dyn ni hefyd yn gwneud nifer y gyrsiau, so ddi fewn i'ch pynciau galwedigaethol, so dydwch bod chi wedi penderfynu wneud cwrs gofal plant enghraifft. Falle bod chi eisiau datblygu eich geirfa sy'n berthnasol i'r cwrs, felly mae yna gyfle hefyd i chi wneud cwrs Cymraeg o ddi fewn a gwella'ch Cymraeg efo geiriau ac ymadroddion falle sy'n berthnasol i gwrs gofal plant. Un o'r pethau eraill da ni'n neud o ddi fewn i'n cyrsiau gwasanaethau cyhoeddus, a os da chi'n ymuno efo rhywun fel Heddlu Gogledd Cymru yn dilyn hynny, a dyna pam da chi wedi wneud o, mi nawn ni hefyd fynd trwy'r cyrsiau Cymraeg da chi angen wneud mwyn ymuno fo'r heddlu, fel eich bod chi'n barod i wneud hynny. Y cwestiwn arall dyn ni'n cael ydy pa adnoddau ydyn ni'n cynnig fel coleg a beth sy'n ar gael o ran cyfleserau i reina sy'n siarad Cymraeg. Felly, i bob unrhyw bwnc ydych chi'n astudio gyda ni, mae rhestr o dermau arbenigol gyda ni yn Gymraeg ac yn ddwyieithog ar gyfer y cyrsiau yna. Mae'r holl Google Classrooms ni yn ddwyieithog. Mae adnoddau pwnc arbennig neu unrhyw fodiwl ydych chi'n astudio yn Gymraeg. Fedrwch chi gwblhau unrhyw brofiad gwaith neu pan ydych chi'n mynd allan ar leoliad fel rhan o'ch astudio, fedrwch chi wneud popeth trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r cwestiwn nesaf mewn ffordd yn clymu llawer iawn o'r elfennau da ni wedi drafod yn barod, sef pa gefnogaeth sy'n yna ar gyfer dysgwyr sy'n astudio pynciau penodol yn y Gymraeg. Da ni'n ffodus iawn yng Ngholeg Cambria, mae gennym ni 5 campws. Ac ar draws y 5 campws yna, mae gennym ni dîm Cymraeg sy'n gweithio yn agos iawn gyda staff a gyda'r dysgwyr. Os da chi wedi astudio trwy gyfrwng Gymraeg neu'n ddwyieithog yn yr ysgol, o fedrwch chi barhau wneud hynny yng Ngholeg Cambria a teimlo'n hyderus bod y gefnogaeth yno gan y tîm Cymraeg. Fel o'n i sôn gyna, mae llawer o'r cyrsiau'n cael eu cyflwyno ddwyieithog a fydd rhain rhoi cyfle i chi barhau i ddatblygu eich sgiliau yn y Gymraeg a'r Saesneg. Mae'n bwysig bod eich sgiliau chi'n datblygu yn y ddwy iaith yn eich pwnc perthnasol chi. Felly, na i jyst atgoffa chi be fedrwch chi wneud. Fedrwch chi gyflwyno eich gwaith ysgrifenedig a chael nodiadau dwyieithog. Fedrwch chi astudio cyrsiau neu fodiwlau penodol. Fedrwch chi gwblhau profiad gwaith mewn amrywiaeth amgylcheddau lle mae'r Gymraeg yn cael ei siarad, ac wrth gwrs i'ch atgoffa chi, fedrwch chi gyflwyno'ch asesiadau, cynnal cyfweliadau, cael tutorials, sesiynau mentora a chyfarfodu drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae yna gefnogaeth yna. Mae da ni lwcus iawn hefyd, mae gen ni dîm cyfieithu sy'n gweithio'n agos iawn ar staff dysgu. Ac os fyddwch chi yn dymuno ar unrhyw adeg i chi sgwrsio efo'ch athro dosbarth a athro pwnc, felly mi fydd o neu hi yn cysylltu â'r tîm cyfieithu fydd yn barod iawn i edrych ar eich anghenion chi o ran nodiadau a cyfieithu deunyddiau sydd i'w cyflwyno wedyn ar Google Classroom. Dwi'n meddwl bod ni wedi sôn o bosib cwblhau unedau sy'n berthnasol i'ch pwnc. Enghraifft, mi fyddwn ni'n aml iawn yn llysfasu'n cael myfyrwyr yn astudio amaeth.
a maen nhw'n cael cyfle gwych i weithio ochr yn ochr a staff y ffarm sy'n gyd yn rhugl yn y Gymraeg. A maen nhw'n datblygu i sgiliau a'i terma o fewn y diwydiant amaeth ochr yn ochr ac aelod o staff sy'n gweithio ar y ffarm. A da ni wedi gweld hynna yn llwyddiannus iawn ar draws nifer y bynciau ar draws y coleg. Fynd â gyfle chi hefyd fynd i ddosbarthiadau Cymraeg i ddatblygu'ch sgiliau ymhellach, ac hyd yn oed mynd i ddosbarthiadau ar gyfer dechreuwyr, a nawn ni eich helpu chi, i'ch asesu chi i weld pa lefel byddwch chi yn addas ar ei gyfer o, fel bod chi'n ymuno efo cymuned sy'n ar yr un lefel ieithyddol â chi eich hun. Felly, dyna di'r gefnogaeth gan y tîm Cymraeg ar draws y coleg, ar draws y 5 campws. Dwi'n meddwl, Elen, wyt ti efo'r cwestiwn nesaf? Oes, dwi'n meddwl. Oes. Beth am gymdeithasu'n Gymraeg? Felly mae cymdeithasu wastad yn bwysig. Mae swyddog cangen gyda ni yn y coleg sy'n cynnal pob math o ddigwyddiadau gwahanol ar 5 safle. Amser cinio, hynod ar yn cyfryng. Dwi'n meddwl Wedyn mae cyfle i chi fel dysgwyr hefyd. Da ni'n cael chydig bach o drafferth clywed Elen heno, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr os ti, Elen, yn clywed ni, wyt ti'n rhewi chydig bach. A wrach tra wyt ti fanna yn edrych ar dy gyswllt. Na i edrych ar yr atebion be ydych chi'n mynd i drafod. Be oedd Elen, y cwestiwn i'ch atgoffa chi oedd Elen yn ei atab. Beth am gymdeithasu yn Gymraeg? Wel, ar draws y 5 safle hefyd, mae gennym ni swyddog cangen Cymraeg sy'n cynnal digwyddiadau cymdeithasol ar bob safle. Ac mae'r person hwnnw yn cadw mewn cysylltiad drwy cyfrifon y cyfryngau cymdeithasol. Ac dros gyfnod amser, mi ddewch chi nabod y person yma yn agos iawn, a mi fydd o'n wyneb cyfarwydd i chi ar eich campws perthnasol chi. Mae yna gyfleoedd i ddysgwyr sy'n siarad Cymraeg hefyd ddefnyddio a datblygu sgiliau mewn ffordd anffurfiol drwy fynychu Cymdeithas Gymraeg. Cyfle di hwn i chwarae gema, gwrando ar gerddoriaeth, cael cwiz, trefnu gweithgareddau hunan a cymdeithasu dros banad boeth sydd yn dderbyniol iawn yn ystod misoedd oer a gwlyb y Gaea. Hefyd, wrth gwrs, mae'n bwysig i ni sôn yn fan hyn am y cyfle i siaradwyr Gymraeg gael eu cyflogi fel llysgenhadon Cymraeg y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae bob un campws efo llysgenad sydd yn rhugl yn y Gymraeg, a dyma'r person sydd yn ddolen gyswllt pwysig iawn gyda'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Ac os ydych chi'n astudio cwrs lefel 3 yn arbennig, mi fyddwch chi'n gweithio'n agos iawn gyda y Coleg Cymraeg Genedlaethol, fydd yn eich cefnogi chi ar gyfer gwneud cais ar gyfer y brifysgol i barhau efo'ch addysgu, efo'ch addysg drwy gyfrwng y Gymraeg. A mae hwnna wedi bod yn lwyddiant mawr dros y blynyddoedd dwytha. Felly, gobeithio bod fi wedi atab yn iawn i chdi'n fan'na, Elen. Do, diolch Elen. Felly, cwestiwn arall da ni wedi cael ydy, a mae yna nifer ohonoch chi'n gofyn hwn, be di gwerth i mi berhau astudio'n Gymraeg? Rhai ohonoch chi falle wedi wneud eich cyrsiau'n Gymraeg yn yr ysgol, ond yn teimlo falle bod chi eisiau newid a throi weithio wneud eich gwaith yn Saesneg wrth ddod i'r coleg. Wel, un peth da ni'n dweud wrth bawb sy'n dod ato ni, yn arbennig os ydych chi wedi astudio yn blaenorol trwy gyfrwng Gymraeg, ydy mae gennych chi ddwy iaith, mae gennych chi ddwy sgil. Nid yn unig jyst i fynd i addysg uwch, falle i fynd i'r brifysgol, mae'r cyfleoedd pellach i chi'n fanno, a mae yna ysgoloriaethau ar y gael fel Elin sôn, mwyn os ydych chi'n fodlon astudio rhan o'ch cwrs yn Gymraeg yn y brifysgol yng Nghymru. Ond hefyd, mae o'n gwella'ch cyfle chi i gael swydd. Mae cyflogwyr ym mhob man y dyd y gwir yng Nghymru heddiw, ac yn wir, allan o Gymru mewn rhai llefydd sy'n gwasanaethu Cymru, yn gweld y Gymraeg fel sgil gwerthfawr ar gyfer y gweithle. Da ni'n gweld rhai myfyrwyr os dyn nhw wedi gwneud eu cwrs yn Gymraeg, a mae gennyn nhw'r Gymraeg fel sgil, yn arbennig mewn meysydd fel gofal cymdeithasol, gwasanaethau cyhoeddus ag ati. Yn amlwg, maen nhw'n cerdded i mewn i swyddi achos bod gennyn nhw sgiliau dwyieithog. Felly,
yr ateb ydy dwy iaith, dwy sgil, a mae o'n gwneud chi yn fwy tebygol falle o gael swydd. Os oes gennych chi ddau berson efo'r un sgil yn mynd am swydd, yr un sgiliau, ond mae gennych chi'r Gymraeg hefyd, mae hynna yn golygu, mae'n siŵr mae chi fydda'n cael y swydd yna. Felly mae yna nifer o resymau. Un peth arall hefyd ydy, mae yna lawer falle ohonych chi sydd wedi bod mewn ysgolion Cymraeg, ond falle ddim yn siarad Cymraeg adre, ac yn teimlo, achos yn well fi barhau mynd i addysg bellach, neu mynd i wneud lefel A, sy'n well i fi i newid i'r Saesneg. Ond yn amlwg, dyna pam dyn ni yna, dyna pam mae'r tîm Cymraeg yna i'ch cefnogi chi, mwyn i chi ddatblygu'ch Cymraeg a cadw'r sgiliau yna. Achos os ydych chi wedi bod yn siarad Cymraeg yn yr ysgol, os ydych chi'n 2 oed, mae'n bwysig bod chi'n cadw a datblygu'r sgiliau yna wrth symud ymlaen. A mae hynny'n wir hefyd pan da ni'n gweld, yn wedi yn Llysfasu, da ni'n cael ceisiadau gan gyflogwyr ar gyfer myfyrwyr i dreulio cyfnod o brofiad gwaith efo nhw. Ac yn aml iawn, mi na nhw ofyn, os gennych chi siaradwr Cymraeg, achos y cyfle sy'n dŵad wedyn a fod wedi treulio cyfnod o brofiad gwaith, mae'n gellu arwain at swydd yn y diwedd. Yn enwedig pan da ni'n edrych ar gyflogwyr megis cyfoeth naturiol Cymru neu gwasanaethau cefn gwlad, cyngor Sir Ddimbach ac ati. Os ydyn nhw wedi cael myfyriwr yna ar gyfnod o brofiad gwaith sydd wedi amlygu hunan fel siaradwyr rhugl, yn aml iawn maen nhw'n cadw nhw ar y llyfrau ac yn cynnig swydd nhw ar y diwedd. Felly fel y Llynos yn dweud, mae'n bwysig iawn bod chi'n cadw'r sgil yna. Mae o'n un o'r sgiliau mae cyflogwyr yn edrych allan amdano fo. Felly, os fedrwn ni ail atgoffa pa bynciau sydd ar gael gyda ni yng Ngholeg Cambria yn Gymraeg, felly dyn ni'n gwneud gofal plant, iechyd a gofal cymdeithasol, chwaraeon, busnes, gwasanaethau cyhoeddus, celfyddydau perfformio, amaethyddiaeth, gofal anifeiliaid. Mae modd i chi ail sefyll eich tygau mathemateg os bod angen, os bod chi'n dod at ni'n y coleg. Mae modd hefyd wneud y bacaloriaeth drwy gyfrwng Cymraeg. Fydd rhaid i chi wedi astudio hwn y tygau, ond wedyn dyn ni'n wneud o ran safon uwch y bacaloriaeth yn Gymraeg. Ail iaith lefel A, Gymraeg, a hefyd mamiaeth lefel A Cymraeg. Da ni hefyd yn dysgu cyrsiau Cymraeg ac unedau Cymraeg o ddifan i gyrsiau eraill. Felly dyna'r cyrsiau da ni'n gyflwyno yn Gymraeg neu'n ddwyieithog. Ond mae yna nifer y gyrsiau draws y coleg fel arlwyo, fel trin gwall a harddwch, fel technoleg gwybodaeth, lle da ni'n hefyd yn dysgu unedau Cymraeg o ddifan i'r cyrsiau cyfrwng Saesneg. Felly mae yna gyfleoedd ym mhob man ar draws y coleg i gyd i chi ddatblygu'r sgiliau yna ar gyfer eich dyfodol. Oes na rhywfaint o gwestiynau newydd dod i fewn gan chi fel gwylwyr? Peidiwch o bod yn swyl rwan, da ni yma i'ch cynorthwyo chi. A does na run cwestiwn na da ni heb i glwad o blaen, a does na run cwestiwn gwirion. Felly gael sicrhau chi o hynny. Felly os fedrwch chi anfon ni gwestiwn i fewn, lle bod ni'n wrach yn ailadrodd yn hynna, neu yn sôn am rhywbeth os gennych chi'n gymaint o ddiddordeb yno fo. Ond un peth sydd yn bwysig iawn, di'n bwys pa faes galwedigaethol da chi'n mynd i fod yn astudio yno fo. Mi fydd y staff dysgu ar ran y cwrs hynny yn darparu termiadur ar eich cyfar chi. Felly, beth sy'n bwysig ydy fyddwch chi wedyn yn cael eich annog i ddysgu y ddau derm yn y Gymraeg a'r Saesneg, a mae hwnna yn rhoi y sgiliau i chi fynd i'r byd gwaith. Ond mae'n bwysig iawn cofio mi fydd na dermiadur yna gan y staff dysgu i'ch helpu chi. A mae myfyrwyr yn defnyddio hwnnw mewn amryw o ffyrdd. Maen nhw'n defnyddio fo ar leoliad yn y profiad gwaith. Maen nhw'n defnyddio fo ar gyfer cwblhau aseiniadau. A hefyd ar gyfer cynnal trafodaethau yn y dosbarth, os yna waith grŵp ag ati, mae'r myfyrwyr yn derbyn y llyfr termiadur ac yn cael ei hannog i ddefnyddio. Ac ar gyfer chi sydd fel siaradwyr Cymraeg hefyd, mi fydd yna gyfle gwych i chi helpu'ch cyfoedion sydd â Chymraeg efallai ddim mor gry â chi'ch hun. A wrach gowch chi'ch roed mewn grŵp i helpu ac i gefnogi myfyrwyr eraill i ddatblygu i terma nhw hunan.
o fewn y maes hefyd. A mae hwnna'n gyfle gwych i chi fedru roi ar eich CV wrth fynd ymlaen, wrth wneud cais am swydd neu cais am le mewn addysg uwch. Bo chi wedi bod yn fentor, os liciwch chi, ar gyfer myfyrwyr eraill o fewn eich grŵp chi, a bo chi wedi annog nhw a'i cefnogi nhw efo defnydd o'r Gymraeg hefyd. Un peth arall falle, ddim bod ni wedi cael cwestiwn am hwn, ond rhywbeth falle fysol ddiddordeb i chi, ydy ar draws y coleg i gyd, mae gennym ni tua 600 o fyfyrwyr sydd wedi bod mewn ysgolion Cymraeg neu wedi gwneud eu gwaith yn Gymraeg cyn cyrraedd yma. Felly mae yna griw da o fyfyrwyr sy'n siarad Cymraeg yn rhugl, sy'n rhoi cyfleoedd i chi ymarfer a defnyddio'ch Cymraeg a cydweithio yn Gymraeg. Llawer o bethau dyn ni'n neud, dyn ni'n aml yn mynd ar deithiau, dyn ni'n mynd i'r theatr, dyn ni'n ymweld â Glanllyn yn gyson iawn, ond diolch yn debyg i pan ydych chi Glanllyn efo ysgol gynradd, mae pethau'n hollol wahanol erbyn hyn. Elen, falle bod ti eisiau sôn am y digwyddiad wnaethon ni drefnu yn yr ha yng Nglanllyn? Do, felly i ddathlu diweddaroliadau a cyfnod cwblhau gwaith, wnaethon ni fynd, nid i Glanllyn, ond i Glanllyn isaf sy'n ar wahân, a wnaethon ni lwyddo llenwi Glanllyn isaf gyda'r holl fyrwyr gwahanol, a wnaethon ni gael casgliad o weithgareddau gwahanol, felly wnaethon ni wneud sesiwn yoga, sesiwn celf, bach o clocsio, o ddawnsio, coginio pizzas yn ffresh, a wedyn bita nhw, wrth gwrs. Ac oedd hwn jyst yn gyfle i bawb i gymdeithasu yn Gymraeg gyda'i gilydd ar ddiwedd y flwyddyn a dathlu a bod gyda'n gilydd. Ac oedd o'n llawer hwyl, oedd y myfyrwyr, oedd pawb wedi mwynhau, hefyd y staff yn cymdeithasu. A mae jyst yn gyfle gwych i chi wneud rhywbeth tu allan i'r coleg hefyd. A fel oedd Llynas yn dweud, mae llwyth o ddigwyddiadau gwahanol gyda ni mynd i'r theatr, unai bod ni wedi bod i gigs gwahanol, neu bod perfformwyr wedi dod mewn gyda ni yn y coleg i roi sioe ymlaen iddyn ni. Gai roed enghraifft hefyd i chi o'r math o weithgareddau allgyrsiol da ni'n gynnal yn arbennig yn Llysfasi gan ddefnyddio'r gymuned. Wrth gwrs, mae gymuned yn Nyffryn Clwyd yn llawn o siaradwyr Cymraeg. Enghraifft, ym mis Mai, eleni, mae gennym ni gwrs hyfforddi cwn defaid sydd yn cael ei hyfforddi neu cael ei gyflwyno gan criw o enillwyr rhyngwladol, nid cenedlaethol, ond rhyngwladol, a mi fan nhw gyd yn siaradwyr Cymraeg, felly y cwrs yn cael ei redag drwy gyfrwng y Gymraeg, a mae o hollol am ddim i'r myfyrwyr. Da ni yn ddiweddar newydd gael dawns San Ffolant ar gyfer myfyrwyr Llysfasi, ac o'na gerddoriaeth ac ati Cymraeg yn fannog, oedd hi'n noson lwyddiannus iawn. Felly, yn naturiol o fewn cymunedau y coleg ac yn sicr yn Nyffryn Clwyd, da ni'n cydweithio fo'r gymuned ac mae'r Gymraeg yn dod yn rhan naturiol iawn o fywyd y myfyrwyr hynny sydd yn dod i fewn yn ddyddiol, neu wrth gwrs rai hynny sydd yn preswylio yn yr hostel. Ac ym mis Chwefror fe drefnwyd trip ar gyfer y myfyrwyr i fynd draw i, dwi'm yn cofio enw cywir y ganolfan, ond y canolfan hyfforddi yr heddlu Arfog Gogledd Cymru. Ac fe gafon nhw'r cyflwyniad hwnnw drwy gyfrwng y Gymraeg, ac oedd y myfyrwyr wedi mwynhau y noson yn fawr iawn. Dwi'n meddwl bod nhw wedi cael cyfle i saethu ddifor gyna, ond oedd nhw wedi gweld profiadau difyr iawn a sgyrsiau difyr gyda'r heddwysion oedd wrthi gyda'r nos. Un peth arall falle gallwn ni sôn amdano fo, di nos fori ar safleoedd Ial ag ar safle Ffordd y Bers. Mae'n yn nosweithiau agored, a fod ni yno, efo stondin yn sôn am y cyfleoedd Cymraeg yma. Felly, os ydych chi yn rhydd ac eisiau galw draw i'n gweld ni nos fori, dwi'n meddwl bod o'n dechrau 5:30. Dwi'n meddwl hanner awr wedi 5, tan hanner awr wedi 7. Mae yna groeso mawr i chi, a fyddwn ni yna, yn aros amdano chi. A wedyn dwi'n meddwl, Elin, mae gen y ti hefyd digwyddiad yn Llysfasi. Oes tad, yr un modd, mae gen i ddwrnod agorad yn Llysfasi dydd Sadwrn yma, rhwng 10 a hanner dydd. Felly, fedrwch chi draw erbyn 10, gewch chi gyfle i sgwrsio ac i gyfarfod y staff hynny a gweld dros eich hunan bod nhw'n siaradwyr Cymraeg,
a bod y croeso yn un twym galon ac yn gyfle i chi hefyd gyfarfod â'r tîm Cymraeg bydd yn gallu rhannu efo chi'r arlwy o gefnogaeth sy'n yna ar gyfer unrhyw un sy'n ymuno efo ni ym mis Medi ar gyfer astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Wedyn, union rhywun peth yn Llyngeirgen hefyd sydd Sadwn, rhwng 10 a hanner dydd. Fydd stondin Cymraeg gyda ni, felly dewch draw, dewch i ofyn eich cwestiynau, dewch i weld beth sydd gyda ni gynnig. Fydd cyfle i gael paned o de ac i sgwrsio gyda chi gyd. A mae'r wybodaeth yna gyd, os da chi ddim yn cofio beth yna i ddeud wrthych chi, neu ddim yn siŵr ar amser a falle, mae'r wybodaeth yna gyd ar ein gwefan ni. Felly mae yna gyfleoedd yn fanna i chi weld beth i be efo hynna. Oes unrhyw gwestiynau eraill gyda unrhyw un? Pawb yn dawel. Ydy, mae pawb yn dawel heno. Pan bod bach yn swil. Dwi'n meddwl mae'r negas, tra da chi'n meddwl am eich cwestiynau, bobl ifanc, mae'r negas cyffredinol i chi dweud y gwir ydy. Dewch chi fyw bywyd gwbl dwyieithog neu gwbl drwy gyfrwng y Gymraeg tra da chi'n astudio yng Ngholeg Cambria. Diolch bwys mewn gwirionedd pa gampws da chi arno fo. A beth bwysig i gofio ydy, mae'r cymorth yna, da ni eisiau myfyrwyr i fod yn sgwrsio ac yn cymdeithasu ac i astudio drwy gyfrwng Gymraeg. A da ni, fel rhan o'r tîm Cymraeg yn hunan, yn awchu roed y cymorth a'r gefnogaeth yna i bob un ohonoch chi. Felly dyna di'r negas yn fras. Gwch chi wneud rhywbeth da chi eisiau drwy gyfrwng y Gymraeg a mi fyddwn ni yna i'ch annog chi ac i'ch cefnogi chi. A rhywbeth arall i ychwanegu o'n profiad personol i o ddysgu drwy gyfrwng Gymraeg a sgiliau Cymraeg i'r holl fyfyrwyr gwahanol ar sefleoedd gwahanol. Ar ddiwedd y cyfnod, mae llawer o ddiolch bod nhw wedi gallu parhau â'u gwaith yn Gymraeg a bod nhw'n falch bod nhw wedi gallu parhau. Weithiau dyn nhw'n siŵr os bod nhw eisiau parhau, weithiau maen nhw eisiau ymarfer i sgiliau Saesneg yn fwy, ond dwi wastad wedi cael ar ddiwedd y flwyddyn, neu hanner ffordd trwy'r flwyddyn, yn diolch bod nhw wedi cael y cyfle i gwblhau gwaith yn Gymraeg, a hefyd bod ni, maen nhw wastad yn disgrifio'r tîm neu'r adran Gymraeg yn hynod o gyfeillgar ac yn rhoi hwb iddyn nhw, a bod ni wastad yn hapus, sydd yn beth da, dwi'n meddwl, her bod ni'n groesawgar iawn. I ychwanegu hefyd, be nes i sôn amdano fo gynnar a wedyn oedd Llynos gyfeirio ato fo hefyd. Nes i sôn am gefnogaeth mae unrhyw fyfyriwr sydd yn bwriadu mynd ymlaen i astudio ar gwrs mewn prifysgol addysg uwch. Ac yn gallu mynd ati i wneud cais ar gyfer ysgoloriaeth. Da ni wedi cael nifer o fyfyrwyr sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn. A mae hyn wedi bod yn gefnogaeth, nid yn unig iddyn nhw o fewn i gallu ieithyddol wrth reswm, ond yn gefnogaeth ariannol sylweddol hefyd. A dwi'n meddwl bod hynny yn rhywbeth sy'n bwysig iawn i fyfyrwyr sydd yn cychwyn ar wrach cwrs lefel 3, bydd efo ni am 2 flynedd, ac sydd ar bwriad i fynd ymlaen i astudio i'r brifysgol. Mae'n gyfle arbennig iawn i chi gael cefnogaeth ariannol oherwydd bod chi yn profi'ch gallu a'ch awch i astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. A mae hwnna'n rhywbeth pwysig iawn. Mae gennai blant fy hun sydd wedi mynd ymlaen i astudio mewn prifysgolion ac maen nhw wedi bod yn lwcus iawn am bod nhw wedi mynegu diddordeb i astudio canran o'i cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg. Maen nhw wedi cael gwobra neu ysgoloriaethau ariannol sydd wedi bod yn hwb iddyn nhw mewn cyfnod sy'n gallu bod yn anodd wrach pan da chi'n ifanc a da chi'n symud i ffwrdd o'r cartra. Felly mae hwnna'n rhywbeth reit bwysig i chi gofio amdano fo. A gweld Ngholeg Cambria a tîm Cymraeg fel rhywun sy'n medru helpu chi i gael hynny ar gyfer y dyfodol. Mae yna e-bost yn mynd ar hyd gwaelod y sgrin fan hyn, helpcymraeg@cambria.ac.uk. Felly os ydych chi eisiau gwybod unrhyw beth, mi allwch chi jyst yr un neges i fewn i'r e-bost yna a mi wnawn ni ateb hyd yn oed unrhyw gwestiynau sgennoch chi
neu os ydych chi eisiau siarad efo ni, neu os hoffech chi ddod i fewn yn benodol, yn unigol i weld beth da ni'n gynnig, mae yna groeso mawr iawn i chi unrhyw amser, jyst gysylltwch efo ni, a mi wnawn ni drefnu hynny i chi.